Бу турар. Геодезический пункт охраняется государством. Ровно нулевой километртан барабыт. Дорооболорун күндү доҕоттор, биһи бүгүн Дьокуускайтан Бэрдиэстээххэ велосипединэн баран эрэбит. Бу Ганя күөн көхсө көстөр. Билигин сотору үрүмүн хааска кэлэ уонна айанныахпыт. Сарсыарда сэттэ час погода хадда эрэ хаһай? Плюс 13 кыратык ардахтаабыт гынан баран кыып-кыратык эрэ түспүт. Но маҕара сигинньикки тиийэрбитигэр кыратык түһэр буолуохтаах. Топ прогноз погода не диир. Биһи халыҥ соҕустук таҥынныбыт. Ганя тугу таҥныбыккын көрдөр эрэ. Хайдах таҥынныҥ? Субар бэйэҥкэйин. Э, бэйэҥкэйин ногода чукулу. Хас стандааххыный? Биир станда. Бу Асик солоҥхоттон ылбыт үчүгэй бэчээккин. Бу манала бу курдук гыннахха вообще үтүлүк буолаалар. Ой, да. Билигин уже хөрүн киһи тарбаҕа тоҥор, жестко тоҥор. Манна камерабын илтэ сылдьабын. Чугас сырыттын диэн. Бу иһинэн бараргаартаахпын бөҕөс. Уонна бу иһинэн өссө биир чараас рожгард бар. Тириттэхпинэ күнүс уже маны устааһабын. Кэнньэ быраҕааһабын. Уонна күнүс бу ыстааммын устааһабын. Уонна таайсылаах, уонна рожгардтаах. Так, велосипедим буоллаҕына Vitus Razor 650 шоссейный велосипед. Бу манна Витахиттан ылбыт изотоникпын суурайан баран кутая уга испитим. Уонна бу туох олордубутум? Лежак диэн. Там аны бороболу иликпин, хадда эрэ организмым пока торгайдыр. Билигин бүгүн трассаҕа билиэхпит. Ганс велига Штерн Форс 1.0 29-таах это Найнер диэн гынан баран бу лысая покрышка олордубуппутугар уже сүрбэ аҕыстаах буолбута. Уонна бу багажник була субутум уолга бартым паайа сүппэтте. Чокка буолбут дии. Уже бээтигэр көхсүтүгэр тугахтан нагрузка суох. Сарсыардааҥҥы чемпион сылдьар. Дьиэлээн иһэр дуу, биһиэхэ кэлэрэ дуу. Самочувствие хайдаҕый Ганс? Төһө өр кэтэстин? Тугу? Ата бу поездканы. Добучча. Сайыны быһа бэлэмнэнии быһалаахпыт Ганс диваннаах манна. Люкс диван. Миэнэ вообще кыбыс кытаанах онно холот. Центрга туран кырдаайыга хитээргиннибит. Арыч элбэҕэ эбит Былыттаах буолан, бүгүнү быһа былыттаах. Күн көрүп, күнү көрбөппүт буолуо бүгүн. Бабыр, бабыр кэллэ. Хааска, самочувствие хайдаҕай? Чэй да? Багажник тоҕо это. Аска велосипеда Куб, Куб диэн фирма. Эмиэ Ганяҕа курдук слик туруорбуппут. Бабытай аппарат де. Хаҥа сидюшката. Үөрэнниҥ да? Үчүгэй буолла да? Үчүгэй да. Блин, маннык умса туруорбута арый буолла. Хаска тоҕо бэрдистээххэ барабытый? Ата эйиэхэ, эйиэхэ хайдаҕай? Это бу туохпут велосезоммут түмүгэ буолар. Ален ыраах олус бара диэххэ диэммит мечтайдаабыппыт. Дигинэн бэһэ барыхтаа аны бу улахан уолбут занятый эбит. Благоустройствонан дьарыгырай дьыбыт. Блин, бүгүн барыы буолла. Ардах бүгүн, ардах үһү. Тиийэр инибит хаттар Тардах быстах баар тииһэ уоа дии. Оннук. Буруолаах иһин бүгүҥҥү погода. Үһү оҕо бигэ эрэнэбит бу. Ыраах хайаан Бэрдиэстээх. Бэрдиэстээххэ то миэхэ дьи вызов курдук ба. Бары вызов курдугунан баран гаастыр курдук. Ыраах киһи барарын хайда эрэ ким да мээнэ киһи жыбап буолуһун. Бэйэбитин тургута диэбит курдук. Бастакы тохтобул куораттан тахсан эрэбит. Сводканы көрдөрүөм эрэ. 25 мүнүүтэ айаннаатыбыт. Аҕыс сыла үс километр буолла. По высоте куоракка 110 этэ. Билигин 163 буолбут. Бу высота. Тэбэдиэстээххэ Маҕараска диэри түһэбит көрүөхпүт. Үөһээ турар дииллэр дии. Бу свалка аттыгар маннык элбэх элиэ бөҕөтө. Иккис тохтобул 16 километр. Ыраах айаҥҥа аһыы-аһыы айанныахтаахпыт оччоҕуна наһаа истибэккит. Ол принцибы тутуһан бу Витакип биэрбит хакалаатын сиэн эрэбит. Үһүс тохтобул. Ханна кэллибитий Ганя? Туохха? Стелла дорожник диэн да. Эн тоҕо куолаһын кыччаалары камераҕа утары турдуҥ да? Блин, олох трассаҕа айаннаан иһэҥҥинэн ыраһага киһиллэрди. Балыс километр. Сирбалтас километрга кэллибит. Туох буотах буолла. Лишний буотах буолла. Ди. Мочарга дилытын оҥорор онто саһаалар. До следующей Олимпиады ием баран. Ну. А так айылҕа вообще нырык асты кырыһыбай баҕай көмүс күһүн. Погода күн олох үчүгэй. Тыалбыт вообще тема. Оробун тыал хоту баран иһэбит. Аа, да түспэтэр эрэ. Вообще тема. Чисто бириэмэтэ час 14 мүнүүтэ, 26 аҥаар километр. Айыы сирэй аһаҕас диэн Алгыспыт антыла этиллэр Манна күн сирэй көҥдөй диэн Баҕабыт байтыла эбиллэр Ол эрээри арыт кини Оһоллоох моһоллоох буолуоҕа Улуу сыаллаах эр киһи Ол ону этэҥҥэ туруоҕа Айан суолун Абылы иннигэр тыргыллар аан дойдуну эргийэҥҥин Мас туруйалара сылдьаллар. Көстүбэт быһыылаах камера. Айдьырый, айдьырый бу киһи иҥииннэ. Сири айдырда. Сайын күрэххэ кэллибит. Айнааппыт час, полтора час буолбут. Аты 5 километр кэллибит. Кафе! Киирэн чайдыахпыт, итти чай иһиэхпит. Туох диэн этэй английскайдыы? Умнастым. Короче, завтрак уонна обедикка диэр баар. Во-во, ланч. Ланч. Всем приятного аппетита. Бу киэҥ утурук кэннигэр антыгах ас саһан турар. Лагман де. Лагманский. Саня. Суп из потрохов. Буотарах миинэ уонна салат. Тэмиэхэ окрошка, уонна килиэп, углевод диэбит курдук, уонна итии чэй. Так, сводка 262 метр. Так, Дьокуускайга 110 метр этэ лаатта манна. Балтараа үс метр үрдүк эбит бу кафебыт. Уже күн көрбүү тиин диэбит курдук. Ардах уже таммалаан бүппүт. Марын кыратык таммалыыр этэ. Олохтоох бириэмэбит 9:47. Уолаттар тыалбын хайыта сылдьаллар. Инник быдан чэпчэки эбит. Тыаллаах эбит бүгүн. Хата багаардаабакка сылдьар. Үрэх баһыгар чугаһаатар эбит. Кэккэбэҕэ чугаһаатыбыт, кэллибит. Ардах түһэн эрэр. Кэккэбэ. Икки час айаннаатыбыт. 46 километр 92. Ардах арый аһынна ааһар курдук гына. Чааж баран иһэппэ. Граница чугаһаатыбыт. Граница Якутск-Горный. О, көмүс күһүммүт барахсан кэлэн ата кырыыбай. Ебой, кырыныссаҕа кэллибит. Хайда? Охта албытыҥ да. Икки аҥаар час 60 километр 605 метрэ. Хуу, высотабытын көрөххө. 256. Токоруттан 105 метрэ дии. Били маарыҥы чойнойтон арыы намыһаҕа бүтти. Состояние когда? Состояние чөккө. Арый арый итиргээбит курдукпун. Да. Билигин сэриннэхтэнэ таҥаспын көҕүрүттүө маны устабын уонна быстааммын устуом. Уонна тайцы уонна рашгардтары барабын. Граница кэлбит. Якутск бэлдьигэстээх кини. Макстан кытаанах хазаанньа киирбитэ устуҥ түһэриҥ диэн барытын. Манна кэлбит чэйдээн дальше барыахпыт. Айаммыт алгыстаах буоллун, барыта этэҥҥэ буоллун. Спонсор показа Куша. Айаҥҥа сылдьарга чөккө. А, тут минигэ. Киһи пюрета сэрбэҕэ. Изотоник да. Ганс, Ганс ымыт аҕалбыт. Белок, белок. Банан деген сиэн. Аһаан эрэбит. Шоколад. Бомбар. 69 километр урукку чайной. Дьэ манна элбэх киһи чэйдээн ааспыт сирэ буолбута. Үлэлээбэт абылаабыт. Ардах, ардах арай хайдара хайдаалы. Хытыан эрэбит. Айаннаан иһэбит имбит. Айнааппыт үс час түөрт мүнүүтэ буолла. Бу үөһэ баҕайы таҕыстыбыт. Билигин көрдөрүөм эрэ высотаны. Высота 314 метрэ диэн, ол аата куоракка 110 метр эбит буолла манна 204 метр тахсыбыппыт уопсайа куораттан. Ардах ибиирэн түһэ турар иһин биир дэйбин чэйэн вот көрсүн көрдөрөр бу дэлбин чэйэн хытыйан иһэбит. Наар биһити биһиги испытание ааһар курдукпут Санялыын. Да, Саня? Наар испытание аһар курдукпут да? Үнүр эмиэ ардахха баһыдьыыппыт. Онно бу эмиэ ардах. Мы не ищем легких путей. Үнүр манна баһаар буолбут эбит диэтэллэр дии. Тоҕуһун 4 километр, 5 километр бу. Буруулуу сытар. Онно буспуттар онно. Бу тохтоотубут эмискэ баҕай. А так бу горные скачки, во магараские скачки. Опа! Мышка кэллибит. 331 метр алата. Куораттан 221 метр. 221 метр. Юху! Вышка түбэһэ сиргэ турааччыбытта. Ол иһэн мантала түһүү буолар ини. Инде хабыллайды. Ресурсный резерват Харьялаах кэллибит. 81 километр. Ресурсный резерват РК сир республиканского значения Харьялахский. Эй, манна да бу. Улахан хаталлай бу. Манна кустаабытым мин. Улахан хаталай. Аччыгый хаталай. Харыйалаах. Улахан харыйалаах. Балаҕаннаах. Көпөттөөх. Үөкүйэ баларат. Баҕарах диэн быһалаах. Маҕарас. Зона абсолютного покоя. Бултуур иҥин көҥүллэммэт быһалаах да. Хайааска хадда балайынньа. был. Никто не обещал такой дождь. Макс, барыта еще и было 9, но тут дождь пошел. Вообще, вот, Через тернии к звездам, да? О, бу үчүгэйин көрүҥэр, а? Көмүс күһүн наһаа үчүгэй. Уулла дьат. Кроссовка биһиччэҕэй. Наша тахтоҥно. Вообще бывало дьон дьон бөҕөнү тэппи быала. Костечка баҕар быалах. Киһи сатаабатаҕа суох. Наскым таһынан халапаан кэтээстим. Бу сетка баҕайы буолан салгын маннык үрэн вообще жестко тоҥор. Билигин уже продувайдава бу. Хе. Спуск, когда, блин, спуск. Чere, юф тем буолла. Юф! Спуск Маҕараска кэллибит. 15 километр. Почти 4 час айнадым. А куда я пойдем? Спусти. Харахпаттан уу кэллэ. Көҕөн, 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 көҕөн көтөн астабыт. Үксэ. Кэлбите көрүстэ биһитини. Манна бу хаддара ардах уже маарын түспүт манна уже харахай бүтти. Курбут. Чөчү эбит. Бидин чок кебеттен баран хагы барыппы. Мараха киэһэ стримҥэ олордохпуна түүн Николай атыа киирэр батта стримҥэ уонна дорооболоһор. Дорообо диибин. Наһассым биирдэстээххэ бардым диибин бу. Кэпсиибин бу. Аны Маҕараска чэйдэ чэйдээн ааһыам диибин бу. А? Салгыы кэпсиибит. Эйиэхэ чэйдээн ааһыам диэбиппэр, кэлэ сылдьаар диэбит, ол иһин бу кэрээкиннэргэ киирэ бардыбыт чэйдии. Бары нэрдэ түстэҕэ дии. Быылары хаптат. Быылары хаптаттаҕа дии. Саня гиччи барал. Дьэ кэллибит. Бу Беларусьтаах Кэллибит. Аа, дии дьалларда камера. Ол чөрүөн буолар. Чекидит. Эрэ кэрээкиннэргэ кэллибит. Окси. Тугар тутта сылдьар эбит Баһылай. Баһылай тыраахтара бөҕөтө. Аа, мин эмиэ. Здорово, здорово. Аа, тэһэрийдим. Здравствуйте. Табаарыһым Коля диэн. Бисен кэбиһин. Хайдах эбитий? Дөббү дойдуу бу. Аш бу халапаан кеттим бытта. Тугум иһинэн. Наскым уонна кроссовка миккэрдинэ. Аты бу манна вообще куранаабыт. Хаса түспүтэ да? Утуйан турбутум уже барта салбах этэ. Да. Уонна түһэн хаска түһэн Уонна ибиирбитэ. Бу дьэ тохтоото буолаа ибиирэ. Күп олох ибиирэ турбут. Дьонум? Аҕам бильярдыы иһэр. Ээ. Кэлиэхтэ. Бу паникпытын көһөрбүппүт. Инне хаҥа гараж турар. Оттоон кэлэн баран. Э, били от ити кэлэн турар. Прицеп, прицебынан. 2% бутара. Э, били биһи оттообутуппут. Хортоскун хостонор кэмэ кэлбит баат. Маҕараска тымныы. Биир түүн тоҥорбута бу барыта тоҥообут. Жестко тымныйпат. Отон эмиэ. Да үрдүк буолан да. Спасибо. Коля папата Василий сөбүлээн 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 дьарыгырар дьарыга води. Оо, канна. Нача мен келерин күндүрөмүн. Аа, туора дьолох. Торкалаах Линия. Аха, аха. Онньуу дьаппытта. Көрөн тэдиэхэ. Уота чыктаабыттар. Наачы. Кракеннерге махта. Тоҕо Бу. Бу. Бу движение. Лайфхак да. Макс бэринни олорор. Броня баатын каттын да тахар. Таарыспат Коляҕа атаахтааммыт. Аны маннык гынабыт. Короче, бу халапааны кэтээһэбит. Уже кураанах мускабы. Уонна бу таһынан били сытыйбыт наскыбын кэтээһэбин. Бу курдук. Ол иһин на вырослахтаахытына. Ир курдук. Бу. Чай. Уларын толорбуттар. Водолайф кутууттар. Вадя. Батарея пытты. Маннык чыппайан баһыдьабыт. Бу Води силы. барыта чыппачча. Супермен курдук Человек-паук. Уум бэлэм буолла. Бөҕөс. Уу, сильно, сильно. Бесправный ездок. Да. Онно греческий музыка хаба. Бу автоматка турбатта бу? Автоматка турбе. Бу. Это пересвет был. Хаук автомат туга исот автомат. Э, бу жига хиджернен катап настройкалабаккын. Ата мен де де але. Бартын неге болду ба? Я лавкын. А, Пересветтан баран уста хиджерейт ол. Бүгін выдышкатын бартын бәйт автомат хахайыр деймін. Бартын любой пересвет эсәсінде ча. Ага. Чэ. Чэ бу. О, бахыба. Уна свет. На камеру маннуга хаджа. Ай нани хем биле хостани бара. Тугурустар боллахны. Тутаама час аңа утуйан. Башыра юртучо. 15 минут. Утуйалла. Тахпытна чардалап. Маҕараска диэри 4 час 5 мүнүүтэнэн кэллибит, 98 километр эбит. Э, бу сатаатын көрүөххэ. Бу буоллаа дии. Үрдүгэ 292, курукка 110 эбит буоллаҕына, 170 метр үрдүгэ эбит. Эс! Тугу итиганя? Азверин! Сразу кинюды. Окей. Мындыранатта? Тугуй? Кальций, магний. Допинг. Панангит. Э, да? Бар десе? Ханноктун Бар десе, меха. Кальций, магний надо. Шүйдік. Явный бы. Шүрак кет. Кальций, магний. Самый сүрэххэ наадалаах туттар. Бу маннык тэбэһэйдэҥин хиби сүрэххин үлэтаан ба. Восстановитель курдук. Тыйдьыы көлүлүр ба. Чэ улахан махта кэрээкиннэргэ. Чэ баатык чэйдээтибит, эбиэттээтибит. Сэниэ күүс бөҕө биннибит уонна салгыы айаннаатыбыт. Улахан махта. Чэ. Чэ, этэҥҥэ. Тото аһаатыбыт. Махтал Корякиннарга. Дьэ, уһата таҕыстылар. Маҕарастан тахсыбыппыт 7 километр буолла. Аһаан баран хайда эрэ уже киһи өр баһынньанан атаҕар бөһүйэ аалар эбит, көһүйэ аалар дуу. Вообще нэһиилэ курдук. Пока дыхание ылла илик иккис дыхание. Ону война истэхачай баатык массыыналар утары кэлэн иһэн сигналыыллар, хоруйдаан айхаллаан көрсөллөрө киһи санаатын өссө күүһүрдэр курдук гынар. Онон биһитини үтүө санааннан көрсүбүт суоппардарга махтал. Сайылык чикалара. Рабочий, рабочий. Кук-кук-кук. Мохсоҕол, мохсоҕол, мохсо, барҕас, мойта, мойта ыһыдьыр, мойта ыһыдьыр, дружок ты. Манна кыратык манньа түһүөхпүт онно барыахпыт. Маҕарастан 120 километр кэлбит буолуохтаахпыт. Кырахха эрэ 16 эбит дии. Бу биһиттэрэ бу бүтэги киһэллэр дии мак. Аллах Аллах абыйбыт курдук Күнүс-күнүс курдук үчүгэй баа. Ботунчу хаайа сылдьабын. Итахит кэннэ. Аа, итахит. Хатары затоник куттухпут. Атаганцы затонига бүтэ илик. Аты өрүм буолан дии уу барбат дии. Анныга. Буруа хойдубут ахан бу диэкки. Лаппа биллэр о. Ходуһа кытыытын көрдөххө. Иккиэн даҕаны. Эн үчүгэй. Ардахы баттаттыбыт аҕай. А так все нормально. Үчүгэй батта. Испытание курдук. Айыкпа. Олохтоох оҕолор үлэ-хамнас бөҕөтө пилорама баар быһыылаахпыт дии мас эрбэтэллэрий Өккүлүмэ олордоорго гыннылар Хата буруобут өссө хойдубут курдук буолбут Айанаабыппыт чаас чөрдө мүнүүтэ буолла. 134 километр кэллибит, туга ситтэн аастыбыт. Манна хэрэхтээх паай повороттаах. Эрнэн Турухан аданнара түттэн кэлэн иһэргэ особенно. Онно манна бу кыраҕас паай муоста. Халайы барда, эмиэ барара уже биллэн эрэр. Атах уже ыараан. 5 час 46 мүнүүтэ буолла, 137 километр кэллибит. Хас буолгун? Уонна парковкаҕа тохтоотубут. Слава кэллэ. Слава камераттан куттанар этэ да. Славаны кытта барыахтаахпыт. Здорово. Неча сэлээрдэн кэллиҥ да? Бадьыстаахха тиийэн баран манна Викторбытын тиэйэн баран иһигэр олоробут онно обратно А так ол чэй аҕаллыҥ да? Мин читер кроссовкатын иһэн Читерское питание кэллэ. Горячий чай. Заказ Рюмина. Рестораҥҥа остуолга нэһиилэ аҕалан биэрэллэр, Антон Румиҥҥа. 130 километрга аҕалан биэрэллэр. Перерыв да. Послеобеденный перерыв. Айан суолай, аһан эрэй, Көстөрө арайан ыраҕар, Онтон бүгүн, онтун илэ, Умайар сулустуу ыҥырар, Эн эр киһи, бастыҥнары, Эркин курдук эрэллээх эр бэрдэ оҕустара Охтума эн Тэптэрэҥин тиэрэ түһүмэ Айан суолы 106 онуска чугаһаан эрэбит. Атах бүттэ, сис бүттэ. Скороспут нормальный курдук. Урумин атаҕа тута ааспыт үһү. 190 километрга. Уонна уонна 190 километрга бу 312 метр. Төхтенте. Эрэй айта. Ган сирэтээһэн бүгүнү быһа тиһдер буолааллыбыт. А так время поездки 6 часов 18 минут. Ну, Могут үлэлээсти быһылаах. Еще музыка там бара. Чал ялбыппат. Максим саата. Эне братишкаҕа халаабыкка массыынаҕа рюкзактарбытын барытын быраҕаа сүппүт. Ол иһин мунна иликкэ газтаан иһэбин. Сырыабын холбоннум вообще. Хаска атаҕа тутуурдул газтаатым. Ноги не работают. Ганя көрүһүн бөҕө тохто. Бэчээки үстээстим, манна кыбытаастым. Тирити өрдө. Гладкая буолаалы, моралы. Арба халгыммыт утары кыракый 3 метра в секунду гына бүтүдү. Нэһиэлэ быһа бирдэхтэр хамнылар эрэ. Кыра да тыал быһаарар велосипедке. Ата час чырдым 560 километр бардыбыт. Уху! По высоте 200 352. Ой, кыртык аччаата да. Төһө тиритти? Азарпар киирэ аллым мына 160 пурса тутан балан урдум. Где-то 120 километр в час. Тире... Пурсум хой. Эйни 100 бата. Бе мени 160 кинини 100. А так мин кеннер олосон иһэр буол иһин буолуо баар. Уонна кининне били Саня кен арыыһым наас соҕус. Ата бурса пониженный, мина нар повышенный буолааччы. Палычы турда. Ганя уйан боҕо түһэрдэ быһыылаах. Бу. Чаабыт. Башы даҕаны туохпут көрүҥ буруобут буруобут өссө хойунна. Көрүҥ о. Көстүбэт курдук. Thank you very much. Чайок-майок диэн буолла. Манна өтөх баар эбит дии. Туорааһыҥҥа эргэ өтөх. Кэллибит. Кэллибит бэрдиэстээххэ. Ровно хэттэн аар чаһынан кэллибит. Расстояние 192 километр, почти 193 поди. 272 метрэ. 162 метрэ үрдүккэ турар. Дьигэ аллы Хеллибит нэһиилэ. Туга хитиспек курдуккуный? Баян билбеккинен когда хайын жыртынан бара лэппиттам Хыдьыха хөбүттэ? Нормально. Туох көмөлөсө дии санаатыҥ бу баччараах дистанцияны кэлэргэ? Хайын хупту кыра-кыра жыртына жуппут. Онно то ким билэр то. Спорт пит диэн Астынныҥ да? Астынам да ол. Только иҥирдэрим тардалар, а так это үчүгэй ба. Подготовкабыт хайабыт эбит. Бэйэтин оправдайдаабыт эбит. Бартын хэпкэ гынныбыт. Функционалкабыт үчүгэй эбит. О, бүтэһигэр бэккэ газтаан кэллибит олох. Газ да газ, газ да газ, ото 5 километр час хырыттыбыт. Хороҕор түөрдуон игин сирдии хырыттым. Онтон кыратык бүтэһигэр халайаммын уолаттарга биэрдим. Онно Ганя үлэлээн кэллэ бүтэһик бүтэһик 5 километр игин эбитэ дуу. Чокка, жестко астынным. Все олох халгыы өрөх курдукпун хайда эрэ. Аһымаа барабытта. Ой эбит. Хедьэххэ эбит. Дьарыктаннахха. Тэһэмиэ дьарыктанын. Сайын дэлби кардиола хатаан төһө калларына. Город герой Бердигистях. Эйэ скверигэр кэллибит. Үчүгэй баайар. Оҕо буота. Площадкаҕа мэниктиэҕэ сылдьаллар. Дьон-сэргэ буота. Оһуобай буолбут дии. Арычы киһи кэлбиппит буолар манна үчүгэй богуоттар сандаара туруктаах этилэр. Бу манна Бу манна итиннэ үчүгэй баҕайытык оҥорбуттар. Ааспыкка кэлбиппинээҕэр өссө үчүгэй гыммыттар быһыылаах. Оҕолор мэниктээн бөҕөлөр. Подростки аны биир сылынан манна полный киһи буолуо дии. Бэрдиэстээх иһэ тобус толору киһи буолуо Манчаары. Биир сылы кыайбатынан. Аны дьон бөҕө буолуо. Астык баҕайы дии. Кэтэһэбит да кэтэһэбит. Манчаары обратный счетугар кэллибит. 311 күн 1 час 23 мүнүүттэ 32 сөкүүндэ хаалбыт Манчаары буолара. Уу, кэтэһэбит да кэтэһэбит. Бэдьэстээх кэтэһинчи биир. Петр Никулин барыгытын кэтэһэр, барыгытын дьиэтигэр түһэрэр. Ну что, как ваше впечатление, ребята? Да. Слава күтөтүм кэлэн хомуйан барда бэйэтинэн үчүгэй баайтык мак закрепи гыммыт. Все нормально, никто не сломался батта. Даже кыдьаастар не сломались батта. Халлыылар тем более тостубаттар бу. Это мак кроссфитер был, но там никак, там никак был, да, один. Еще велик у него шоссейник, вот да. Ладно, куораттыккайан үтүө күн ааста дьэ. Бэйэбит Боробоҥҥо көрдөхпүт.